Мин аатым Элээкэ Баргылаан, Таатта эрээйигэр үлэлээбитим. Биир сыллаахта үлэлээбитим, үөрэхпин бүтэрээт даҕаны. Ким тыгы десятина билэбитим, Гераська бар. Онно 2 сыл уонна үөрэммитим. Ото оскуолам тохсус класс кэннэ киирэммин. Онно үөрэнэн бараммын, бүтэрэн баран Таатта эрээйигэр мин киирбитим. Үлэлии. Электромонтер распределительных сетей диэн. Ол аата? Оттон ити 0,4 линиялар балай дьэ, дэриэбинэйинэн бараллар. Десяткалар эриэн олуттарга хайыбыт үлэлиибит. Онно үлэлээбитим 2 сыл буолла. Бу билигин ол үлэбинэн это үлэбинэн үрдэтинэ Үөрэххин төлүүллэр дуу или Атын диинэн доҕордосхат үллэр. Бэйэм төлүүдүбүн. Доҕордоспатаам. Эрэскэ группа надзиратель бар, группа по электробезопасности. Ол допускун, тугун ол группам баһарар. Онтон ол разрядым ыллаана хайыыр. Хамнаһын, акылааккын, акылаатын короче ол разряд. Блин, биэхэ бэйэс разрядтаах бар, биир монтер. Бэйэм төрдүс разрядына дьабын. Электробезопасностька группатыгар экзамен туттаран ол наар ыл аайы алтылыы буола-буола анараа бэйэлэрэ туталлар. Ол ол хайыллар охрана трудаларга туттараҕын тах диэҥ. Это манна туталлар биһиэхэ. Мастер куоракка туттараллар. Үксэ үлэҕэр бараргар то электробезопасность баһараллар. Хайаан да төрдүстээх, үстээх киһи баар буолуохтаах үлэлииргэ ответственныйдар, туохтар.